semende na kira matemu a KCSE na bwa matemu ali akipse anyareko bakaguchaka ase chinsemo a oimense ya Kenya abibori bono nigo baborigwe ko barenda buya borokigwa bonsi chinga kechiga baguchigokora amatemu abokago kwana ine sub county ya Nyamache omosi sogosomo curriculum support officer bwe sub county UME Onyancha ni anyareko bakako basemya abibori gwetanga kurwa sabantu baguchikobangaina igoro yobuibi bwa matemu yose kiriata bimna meroberi isaini nigo yabekirwa eri gochikwene kya oborendi bwa matema yuna se chinga kechicho anyareko baboigo gako baseme mura baranyareko bako barinda abana babo chinga kechiga cheru sentambe muri kito Isaiah Maube no robotiro gasenchera yobikirana chinga kibono amatemu manne a KCSE nabo igari akipsea achakire hase ense ya Kenya abayibori nigo baboriwe nabo igo amona boroki gwetanga kurasa abantu baresoki nabo igo kubatebuna nigo babwata amatemu bakonia ase echiro ukwana amona balikia mangana omuswati emyonyancha uyure omu CSO ase sub county ya Nyamache nigatebuna chinga kichamatemu niga abayibori nabo igo naboroki bakonyora abantu abange bakubangaina igoro ya matemu. If you are a parent and somebody teaches you that kuna kitu mahali ama there is something moving around, kindly let your learners read. If they were not prepared, wajue kwamba there is nothing. Mtu asiwadanganye kuna kitu, mtu asiwadanganye atawasaidia. Let them read. I know they are prepared, so let them do the right thing. Ase ensemo yende omuswati emyonyancha nigabori abantu gwetanga kurwa soko beka mariogi angene chiskuru hegera kwena libagaligiya wichi asaboro kiwa bakora amatemu abo. I don't know nikutoenda shule, I'm very sorry to say that. Lakini unaona mtu wa bodaboda amewekelea muziki juu zaidi na anapita across the school. If you have one ambaye ni watoto wenu wana bodaboda, wakati wanapita mahali ambapo kuna shule waambie wapunguze noise, apeleke na zake mbali away from school. Kubotekana amo nomoroberi bwokolika abalimu omuswati emyonyancha nigatebiruna nigokero omwalimu holio train awoneta kwelikia igasi sensemo ya singenjobuna eyo nerenchire ya serikali eganda kulika abantase bono. Encourage them to apply at their home place. Squeeze kila mtu anaenda slot ni kwao. So if you come from Nyamache or Kisii, kindly apply at Nyamache. Don't go to Mombasa because slots za Mombasa ziko, slots za wapi za Nyamache ziko. When we are doing this, tukianza to verify the documents, tunaanza kutoa. Kama si mtu wa Nyamache tunaweka kando. Ase ensemo yaye umutenere w'ekisukuru cy'Olympic Sakarionduso nere nigatebiribuna nigo erebuya abayibori kurigera kitaranta nabo igo kitugeka burungi nabo igo kurenda abana nemono chinga kici baraso umutimoko umutambe. Muone mtoto kama anapenda muziki, kama anapenda kucheza, kama anapenda kugundua mambo, hao ni wanasayansi. Muangalie vizuri, tuwatambue, tuwasaidie. Tabia yabo yamba korolekana nga ya salikire na abana bande batigu batari kurigera none getabu bakebagoje the following year na January okanyara abana bale green okangambanya gasoma na linde chinga kichicho onduso nigatebiruna serikali nigeganire kubwatirana boikirano wa mone chikambani chikolika ebitabu unenchire yamo kuba ebirengereri byabo asobwango nabo igokone kinga ebitabu mbirase chiskuru asobwangegara gokonya abari mu gokonya aborokiwa. Serikali ebwaterana na publishers na Kenya Institute of Curriculum Development bato achi design mapema ne bitabu ya mapema abalimu baranki babasomi ine challenge twatwaranga mwako mugima abalimu abange menebe meremeyo yabwatanetigu yatabere challenge asoko ya somo mono Kulingana amo no mokonyi bu county commissioner asensemo ye county ya Kisii Maina Ngunyi nigatebiruna nigobayerekiri oborendi bwisaine bosio wa matemu amanne ye class ya 12 igentura na begatebiruna abantu bonsi babe maiso na nimuno ko yenekira ngobeka baromulembe chinga kichi kya matemu. We as the government, we are also been able to give enough security to manage any incidences of exams integrity. We have also briefed the supervisors and the center managers who are the principals of schools
Boigo asomwa elio babwatani ababichisemi nigo bagenda tugwecokia na boigo kubaganiria maya aboroki bonsi bari bagikora amatemu omwaka uyu egento kende yanko basaba bana bonsi ase account yetu ya Nyamira ni account ya Kisii na abana bonsi bagikora amatemu omwaka uyu abandi bachakire tukubasabira amaya baguchi gukora amatemu class ya form 4 amaya site gabarenda abae obuya bwaye aendera kubarenda inkuripata ligetaseni kia Getembe kurwa sensemo ya Nyamachi gutuka ase bunge ya wasi county ya Kisii elietaliane Isaiah Maobe.